Dyma gwasanaeth Sul Diogelu ar gyfer Tachwedd 45. Mae'r gwasanaeth Sul Diogelu hwn wedi baratoi fel rhan o waith y panel diogelu enwadol, cyd-enwadol. Nawr, yn ogystal â darparu adnoddau fel llawlyfr diogelu grwpiau bregus a'r gwasanaeth hwn, mae'r panel diogelu yn darparu cyngor, cefnogaeth a hyfforddiant i rai sy'n gweithio neu'n gwirfoddoli gyda phlant ac oedolion bregus yn yr eglwys leol. Gelwir heddiw yn Sul Diogelu, bod hynny raddau'n gamarweiniol oherwydd fe ddylai bob sul fod yn Sul Diogelu mewn gwirionedd, ac fe ddylai pob rhan o'r gweithgareddau fel eglwys fod yn weithgareddau diogel, ble mae pob aelod sy'n mynychu'r gweithgareddau hynny o'r ieuengaf i'r hynaf yn teimlo'n ddiogel. Mae pennod cyntaf y Beibl yn wybyddus i bawb ohonom, y disgrifiad o'r creu sydd yno fel y gwyddoch. Duw yn rhoi trefn ar yr anrefn ac yn dwyn bywyd i'r byd. Cawn ni'n hatgoffa bedair gwaith yn nechrau'r Hen Testament bod y ddynoliaeth wedi'i chreu ar lun a delw Duw. Mae bodau dynol yn bwysig. Maen nhw'n bwysig i Dduw ac felly dylent fod yn bwysig i ni. Mae'r ffordd dyn ni'n trin pobl yn dangos sut rydyn ni'n trin Duw. Oni fydden ni am drin Duw gyda'r gofal gorau posib. Felly, oni ddylen ni drin pob unigolyn hefyd yn y modd gorau posib. Fydden ni ddim am i Dduw gael ei anafu. Felly, oni ddylen ni sicrhau bod pob unigolyn hefyd yn rhydd o unrhyw berygl. Ym Mathew 25, mae Iesu yn datgan wrth ei ddilynwyr sut y dylent ystyried yr rhai bregus. Mae'n dweud wrth i ni gynorthwyo rai mwyaf bregus, ein bod yn dod wyneb yn wyneb â Christ. Nid gweld ym mhob unigolyn lun a delw Duw o Genesis y byddwn, ond Christ ei hun. Pan ddaw mab y dyn yn ei holl ogoniant meddai, fe holir pob un ohonom a fyddem wedi gwneud y canlynol. A roesoch fwyd i mi pan oeddwn yn newynog? A roesoch ddiod i mi pan oeddwn yn sychedig? A gymerasoch i'ch cartref pan oeddwn yn ddieithr, hynny yw yn nabod neb? A roesoch ddillad amdanaf pan oeddwn yn oeth? A ymwelasoch am mi pan oeddwn yn glaf? A ddeithoch ataf pan oeddwn yn ngharchar? Yr hyn a gawn ni yma felly yw rhai o'r sefyllfaoedd yr oedd Iesu neu ystyried a wnaeu pobl yn fregus. Ond beth am y gair bregus? Mae'n air y sensitif. Anodd iawn ydy dweud wrth rhywun ei bod yn fregus. Ond onid yw pawb ohonom yn fregus ar wahanol adegau yn bywydau? Onid bregus oedden ni pan gawsom ein geni? Ac mi welon ambell i blentyn yn cychwyn yr ysgol am y tro cyntaf, bregus yw'r llawer ohonynt. Colli'r rhiant neu warchodwr a symud i fyd cwbl newydd iddynt. Salwch wedyn, neu brofedigaeth. Onid bregus ydyn ni ar gyfnod felly? Neu a bod yn wamal am ychydig, beth am gadair y deintydd a'r nodwydd yn edrych ddwywaith ei maint yn y golau llachar? Ac os bu rhywun yn fregus erioed, Iesu ei hun oedd hwnnw. Mor fregus nes i'w rieni orfod ffoi gydag i'r aifft. Ac yna wedyn ar Gethsemane, a'r chwys fel dafnau o waed, wrth iddo weddio i'r cwpan chwerw a'i hwynebau gael ei atal. Tybed a oes sefyllfa mwy bregus na chael eich croes hoelio. Yn ei fengil Luc yn y 10fed bennod, cawn ddameg cwbl gyfarwydd i ni, sef dameg y Samariad Trigarog. Dyma hi. Dyma un o athrawon y gyfraith yn codi roi prawf arno, gan ddweud athro, beth aw na fi etifeddu bywyd tragwyddol. Meddai wrtho, beth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith, beth a ddarllenni di yno? Atebodd yntai, car ar arglwydd dy Dduw a tholl galon ac a tholl enaid ac a tholl nerth ac a tholl feddwl a char dy gymydog fel ti dy hun. Meddai wrtho, atebaist yn gywir, gwna hynny a byw fyddi. Ond roedd am ei gyfiawnhau ei hun ac meddai wrth Iesu, a phwy yw fy ngymydog? Atebodd Iesu, yr roedd rhyw ddyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho, a syrthiodd i blith lladron. Wedi tynnu ei ddillad oddi amdano a'i giro, eithant ymaith,
a'i adael yn hanner marw. Fel y digwyddodd, roedd offeiriad yn mynd i lawr ar hyd y ffordd honno. Pan welodd ef, aeth heibio o'r ochr arall. Yr un modd aeth lefiad hefyd at y man. Gwelodd ef, ac aeth heibio o'r ochr arall. Ond aeth teithiwr o Samariad ato. Pan welodd hwn ef, tosturiodd wrtho. Aeth ato a'r hwymo'i glwyfau, gan arllwys olew a gwyn arnynt. Gosododd ef ar ei anifel ei hun, a'i arwain i leti a gofalu amdano. Tranoeth, tynnodd ddau ddarn arian allan, a'i rhoi i'r gwesteiwr gan ddweud gofala amdano. Os byddi wedi gwario rhywbeth dros ben, fe dala fi yn ôl i ti pan ddychwelaf. Prin o tri hyn dybu di, fi'n gymydog i'r dyn a syrthiodd i blith lladron. Meddai ef, yr un a gymerodd drigaredd arno. Ac meddai Iesu wrtho, dos, a gwnaed dithau yr un modd. Mae'r ddameg hon yn dweud llawer wrthon ni sut y dylen ni ymddwyn. Gwasanaeth ydy hwn sy'n trafod bod yn ddiogel a bod yn ofalgar. Ond gadewch i ni edrych ar rain o nodweddion rhywun sy'n groes i ofalgar na'n ofalgar. Yn adnod 25, dyma un o athrawon y gyfraith yn codi roi prawf arno. Nid cyfreithiwr fel den ni'n meddwl am gyfreithiwr, ond un oedd yn gwybod y gyfraith Hebraeg, arbenigwr cyfraith yr Hen Testament. Gwaith hwn o dadansoddi cyfraith Moses a'i gwneud yn berthnasol i'r bobl. Ond pwy oedd y dyn yma? A'i offeiriad? Un o'r ysgrifenyddion? Un o'r Sadwceaid nad oedd yn credu mewn bywyd tragwyddol? Wyddon ni ddim. Yn codi i roi prawf arno. Doedd ganddo ddim diddordeb yn esgeidiaeth Iesu. Dim ond ceisio ei faglu roedd e. Ond dydy Iesu ddim yn cael ei ddal mor hawdd. Ac mae yn yr Efengylau nifer o enghreifftiau o bobl yn ceisio ei ddal a'i brofi. Athro beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol. Nid dyn eisiau gwybod y gwirionedd, nid dyn ar daith pererindod ffydd oedd hwn. Ond dyn yn chwarae'r eiriau, dyn yn gosod y magl. Hynny yw, os wyt ti'n credu y pethau rwy ti wedi ei honni, dwed wrthai sut mae'n cael bywyd yn ei gyflawnder, sut y gallai gael hapusrwydd nawr ac am dragwyddoldeb. Eisiau gwybod beth fyddai ateb Iesu mae e, mwyn parhau i chwarae'r gêm. Ond mae Iesu yn ateb, trwy droi'r cwestiwn yn ôl i'r dyn oedd yn ceisio ei faglu, beth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith, beth ar llenni di yno. Mae Iesu'n gwybod beth oedd yn ysgrifenedig yn y gyfraith, ond mae'n gofyn beth a ddarllenni di, neu'n hytrach beth y wedi di sydd yn y gyfraith. Sut wyt ti, fel athro'r gyfraith, yn ei ddehongli, beth mae'n olygu i ti. Wrth reswm, allai'r dyn ddim rhoi ateb gwahanol i'r hyn roddodd e, ateb arferol, heb ymelaethyd a wnaeth y dyn. Ateb un oedd yn gwybod y gyfraith yn drwyadl. Mae adnod 29 yn dangos pa mor ddygyn oedd y dyn hwn am geisio baglu Iesu. Bron allwn ddeud ei fod yn cael hwyl arni. Mae'n gofyn yn llawn hyder, a phwy yw fy nghymydog? Ac mi gliwn rhyw goegni yn ei lais. Mae nawr yn meddwl ei fod wedi cael y gorau o Iesu. Ond, mae'r ddameg mae Iesu'n ei hadrodd yn ei lorion llwyr. Mae ffordd o Jerusalem i Jericho tua 20 milltir troellog unig. Ffordd hir, droellog ac anial. Ffordd y byddai lladron yn ei mynychu. Y gair groeg mae'n debyg i'w iestes, sef gwylliaid, neu fandits, sydd yn llawer peryclach na cleptes, sef lladron arferol. Yn ôl Paul a Gwder yn ei llyfr The Parables. Yn ôl Paul a Gwder, roedd aml i finta'r gwylliaid yma oedd yn ymosod, oherwydd ei bod yn gwrthwynebu gorthrwm yr Efeiniaid. Eithafwyr gwrth Rhufain oedd yr rhain, ac yn ymosod ar unrhyw un y tybiant ei bod yn gyfeillion gyda'r Rhufeiniaid. Byddai unrhyw sôn am iestes, felly, yn gyrru asau ofn i'r Iddewon. A rywsyd ydyn ni'n gallu deall bris yr offeiriad, a'r ofn pan welodd y dyn cloefedig a gaeth yn frysiog heibio'r ochr arall. A'r lefiad wedyn, a rhai oedd yn helpu yn y deml. Stiwardiaid y deml neu rhai oedd yn gofal cerddoriaeth y deml. Organyddion os hoffech chi, neu warchodwyr y drysau, neu rai am wneud y cyhoeddiadau. Doedd y ddau yma, yr offeiriad a'r lefiad, ddim am aros.
Doedd ganddyn nhw ddim digon o gonsern am y dyn a gurwyd ac a dawyd yn hanner marw neu wedi marw hyd y gwydden nhw. Dyna mae pobl sydd yn anofalgar yn ei wneud. Cymryd arnyns nad ydyn nhw wedi gweld na chlywed cri am gymorth, boed ar y ffordd o Jerusalem i Jericho neu ar un o strydoedd ein gwlad. Beth felly yw'r rhai nodweddion pobl sydd heb gonsern am eraill? Ond nid pobl ydyn nhw sy'n rhy hunanol yn meddwl am neb ond nhw'i hunain. Mae'r siŵr bod yr offeiriad a'r lefiad yn bobl brysur a phwysig. O bosib roedden nhw'n rhy brysur i feddwl am ddim ond i gwaith a gofynion i swyddi. Petai'r ddau yn mynd i fyny o Jericho i Jerusalem, gellu dadlau mai cadw at ofynion ei swyddi roedden nhw, ac nad oedden nhw'n cael eu halogi trwy gyffwrdd a chorff. Ond mae lyc yn pwysleisio mae'n mynd i lawr o Jerusalem i Jericho roedden nhw, ar ei ffordd adre roedden nhw felly. Mae'n bosib bod y ddau yma wedi blino ac yn hwyr glas i gyrraedd adre. Wedi'r cwbl roedd yna rai cannoedd o bobl wedi cael eu gwasanaethu ganddynt yn y deml yn Jerusalem. Rydyn ni'n darganfod wrth ystyried y ddameg bod y ddau yma wedi hynysu o'r hyn oedd yn digwydd o'i cwmpas. Hwy hunain a'i byd bach hwy oedd yn bwysig, nid dyn yn gorwedd ar y ffordd unig honno. Ofn wedyn. Mae'n siŵr ei bod yn ofnus. Ofn ymosodiad gan yr iestes. Ac o'n i twyllo oedd y dyn ar lawr. O'n i dyma un o brif driciau'r gwylliaid hyn, cymryd arnynt ei bod angen cymorth, a phan fyddai rhywun yn aros i gynorthwyo, byddai ciwed o ladron yn dod ac ymosod a dwyn a'i gadael yn hanner marw. A'r cwestiwn rydyn ni'n ei ofyn, faint o'r offeiriad a'r lefiad sydd yno ni? Tybed nad ydyn ni'n methu gweld anghenion pobl ar adegau, oherwydd ein bod yn meddwl am rhywbeth arall, neu bod yn rhy brysur yn rhedeg o'r naill lei'r llall, neu wedi'n hynysu'n ein byd bach yn hunain, ormod i aros i gynnig cymorth, boed air neu arian. Neu bod gennym ar adegau ofn gwneud y peth anghywir, ofn dewis yr opsiwn anghywir. Yn siŵr fod rhywfaint o wir yn hynny i gyd. Ac eto, ond nid pwrpas y ddameg yw dangos bod yna Samariaid i'w cael, sy'n barod i helpu, yn barod i gynnig cysur, ac yn barod i wneud penderfyniadau sy'n amoblogaidd weithiau. O'n i orffen gyda gair o weddi. O da diolch am dofal drosom, mae hynny ar bob achlysur. Dangosais yn dy fywyd bod gen i ti gonsern am bob person. Derbyniais dy plant a rhoddais sylw iddynt, pan oedd y disgyblion hyd yn oed yn ceisio i gyrru oddi wrth i ti. Derbyniais y dall a'r gwahan glwyfus, derbyniais y ceis y casglwd trethu dyrmygedig. Cynorthwya ni i sylweddoli mae braint pob un ohonom yw ceisio dilyn yr hyn a ddysgais di ni, wrth i ni ymwneud â'n gilydd, ac y byddwn yn deilwng o eiriau Efengil Matthew, oherwydd bym yn ewynog arhoesoch fwyd i mi, bym yn sychedig arhoesoch ddiod i mi, bym yn ddieth yr achymerasoch fi eich cartref, bym yn noeth arhoesoch ddillad amdanaf, bym yn glaf ac ymwelsoch am mi, bym yn ngharchar a deithoch ataf. Yn wir rwy'n dweud wrthych, yn gymaint ag chi beidio a'i wneud un o'r ei lleiaf hynny, nis gwneithoch i minnau chwaith. Amen. Fydd dim myfyrdod wrthos nesaf gan ymwyd i ffwrdd ymyrgethu yng Nghaerdydd.